You are priceless. You're worth it. #You matter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua penonton. Selamat datang ke siri pertama #You matter. Saya Syasha Madu selaku host anda pada malam ini. Baiklah, jadi untuk mereka yang baru saja tahu tentang rancangan #You matter ini adalah satu kolaborasi IIUMTV bersama Council of Principals Corps, CCSC, IIUMFM, IIUMTODAY serta persatuan-persatuan pelajar seperti PSYCTA, KLMSS, HILS, BEDSA dan juga IRKHSSS, di mana rancangan ini bertujuan untuk menjadi satu platform, kita katakan, untuk memberi satu advocacy, kesedaran tentang kesihatan mental terutamanya dalam komuniti UIEM. Jadi jangan lepaskan peluang untuk ikuti perkembangan #You matter ini melalui media sosial IIUMTV, IIUMFM dan juga persatuan-persatuan yang telah disebut sebentar tadi. Okay, so episod pertama kita pada malam ini adalah siri pertama #You matter. Dulu masa kita kecil kan, sakit yang kita boleh translate, yang kita kenal adalah yang kita boleh tengok menggunakan masa, kita boleh rasa dia punya pedih, dia punya luka tu. Tapi semakin kita membesar, kita mampu untuk belajar bahawa ada sakit yang wujud meskipun dia tak boleh dilihat dengan mata kasar itu. Sebab itu nama topik kita adalah topik The Unseen Pain, di mana kita akan berkongsikan tentang kemurungan dan bakal dikongsikan oleh dua tetamu kehormat kita pada malam ini. Okay, so perkenalkan dulu yang pertama iaitu Madam Khairia, seorang clinical psychologist daripada CCSC UIAM. Madam, apa khabar? Alhamdulillah sihat, Syasha. Syasha, apa khabar? Sihat? Alhamdulillah sihat juga walaupun kita tengah struggle lah, tapi dah habis exam kan, so relax lah sikit. Okay. Dan seterusnya tetamu kita yang kedua iaitu seorang depression survivor dan juga pelajar UIAM dari kuliah ICT UIAM Gombak, saudara Daniel Afiq. Daniel, apa khabar? Hai Syasha, hai sihat, Alhamdulillah. Alhamdulillah. So kiranya next time Daniel FYP lah Ya. Sem depan saya, dia FYP sem depan. Maka kita berdua ni sebenarnya dah nak jejak lah ke fasa FYP ni. So harap kita boleh lah untuk teruskan FYP walaupun ODL. Okay lah. So untuk soalan penonton semua, anda boleh tinggalkan di ruangan komen dan sis akan ajukan kepada tetamu kita pada malam ini. Make sure komen anda kita katakan menepatilah sensitivity untuk topik pada malam ini ya. Jadi pertama sekali kita punya talking point akan merangkumi pengenalan tentang topik pada malam ini dan akan di-cover lah oleh Madam Khairia. So Madam Khairia, soalan pertama, mungkin boleh ceritakan perbezaan antara terutamanya perbezaan antara penyakit mental dan kesihatan mental. Sebab selalunya rupanya apa yang Madu belajar, kesihatan dan penyakit mental ni adalah dua perkara yang sama tapi juga berbeza. Mungkin boleh jelaskan kepada penonton? Okay, terima kasih Syasha. Okay, so kita punya pemahaman mengenai kesihatan mental dan penyakit mental ni kena betul-betul faham. Okay, so dia ada perbezaan, dia nampak sama tapi tak serupa. Okay, so kesihatan mental ni adalah sesuatu yang perlu ada pada semua orang. Okay, kesihatan mental is essential, perlu ada pada semua orang. Dan kesihatan mental ni selalunya orang kadang-kadang bila cakap pasal kesihatan mental, dia kata berat sangatlah kesihatan mental tu, ataupun dia akan melihat macam benda tu macam satu benda yang serius. Sedangkan sebenarnya kesihatan mental tu adalah sebahagian daripada diri kita, sebahagian daripada hidup kita. So kesihatan mental ini adalah kesejahteraan diri secara menyeluruh, termasuk kita punya emosi, kita punya pemikiran, kita punya tingkah laku. Okey, itu adalah kesihatan mental, di mana bila kita mempunyai daya fikir yang betul, kita mempunyai emosi yang betul, kita mempunyai tingkah laku yang betul, yang baik, yang tiada masalah, itu bermakna kita mempunyai kesihatan mental. Okey. So kalau penyakit mental ini adalah kalau kita kata mental illness ataupun mental disorder. So biasanya mental illness atau penyakit mental ni kita dapat bila kita tak mampu untuk menjaga kesihatan mental kita dengan baik. Okay, so bila penyakit mental ni adalah mengenai kecelaruan ataupun gangguan terhadap tingkah laku, gangguan terhadap cara kita berfikir, gangguan emosi kita.
Jadi bila kita tidak menjaga kita punya kesihatan mental, maka kita pun akan bakal boleh mendapat penyakit mental. So sama juga macam penyakit fizikal. Contohnya kalau kita makan gula banyak, kalau kita makan garam banyak, kita tak jaga pemakanan, ataupun kita sendiri antibody kita tak kuat, kita terdedah dengan virus. So kita akan ada penyakit di mana kita demam, kita mungkin kena diabetes, kita kena kanser. So macam tu juga dengan penyakit mental. Bila kita tidak menjaga kesihatan mental kita, kita berpotensi untuk mendapat penyakit mental. Okay, so itu daripada saya. Baiklah, terima kasih Madam Khairah sebab berkongsi. Jadi bolehlah kita tahu memang berbeza kedua derma ni sebenarnya, iaitu kesihatan mental yang perlu kita jaga dan penyakit mental adalah penyakit-penyakit mental yang wujud lah, macam depresi, anxiety dan sebagainya. Jadi Madam Khairah bercerita tentang penyakit mental lah kan. Apakah antara faktor risiko kepada penyakit mental ni? Macam mana dia boleh wujud yang mungkin boleh trigger ke dan sebagainya? Mungkin boleh Madam Khairah boleh kongsikan? Okay, so biasanya penyebab penyakit mental ini adalah dia kadang-kadang bila kita kata dalam society kita, dalam masyarakat kita, kita suka label orang yang sakit mental ni tak kuat iman, tak semayang, mungkin tak cukup baca Quran. Okay, so spiritual ataupun faktor-faktor spiritual ni adalah mungkin salah satu faktor, tapi kita tak boleh terus jump into the conclusion because of you tak semayang, because of you macam ni menyebabkan you ada penyakit mental. No. Okay, so penyakit mental ni boleh berlaku disebabkan faktor keturunan, disebabkan biological factor. Okay, so disebabkan kita mempunyai chronic illness ataupun physical illness pun juga boleh menyebabkan kita mempunyai penyakit mental. And then faktor persekitaran, okay, traumatic event yang kita alami. And then cara kita dibesarkan, family factor, okay, genetic factor. So benda-benda yang sebenarnya kalau kita tengok dia lebih sekadar daripada engkau tak kuat, engkau tak cukup solat, engkau tak cukup beramal. Dia lebih daripada tu. Okay, ada juga faktor hormon, faktor chemical dalam badan yang menyebabkan seseorang itu mengalami penyakit mental. Jadi di situ kita kena faham. Sebab itu pentingnya kita untuk membuat diagnosis dan mengenal pasti apa sebenarnya punca ataupun apa sebenarnya faktor yang menyebabkan kita mengalami penyakit mental. Okay. Baiklah, okay. So itu adalah antara risk factors yang kalau Madu sebutkan baliklah, spiritual, chronic illness, persekitaran juga boleh trigger untuk adanya penyakit mental, hormon dan Madam Khairah tadi juga dia mention tentang pentingnya untuk kita mendapatkan proper diagnosis. Jadi macam mana untuk penonton di luar sana lah kan, mungkin mereka merasakan antara faktor-faktor ni mungkin menjurus kepada mood mereka, mood swing ke yang tak menentu, dan mereka nakkan kepastian adakah ia betul sekadar mood swing ataupun sesuatu yang lagi serius. Macam mana kita nak mendapatkan diagnosis yang tepat untuk penyakit mental, sebab selalunya memang self-diagnosis ni sangatlah tak accurate kan kadang-kadang. Macam mana tu? Mungkin boleh kongsikan? Okay. Betul. Kita kena faham di mana mental health concern ataupun mental illness ni, bukan mental illness lah. Mental health concern sebenarnya boleh berlaku pada sesiapa sahaja. Tetapi bila kita tidak mampu untuk mengawal, untuk manage, untuk coping, itu yang menyebabkan kita mengalami gejala-gejala penyakit mental. Jadi untuk mendapat diagnosis yang betul, kadang-kadang kita rasa macam dah 2 minggu aku ni rasa kosong, dah 2 minggu aku rasa macam tak nak hidup, dah 2 minggu aku rasa macam aku bangun semuanya gloomy, gelap, sedih tak tentu pasal. Okay, so kadang-kadang kita boleh dapatkan sebenarnya psychological test through online tau. Kita ada DAS, Depression, Anxiety, Stress Scale. Okay, so ada test-test secara online yang mungkin kita boleh ambil. Okay, so bila kita dapat result tu, kita tak boleh terus interpret. Macam contohnya kita dapat, okay, nampaknya severe lah aku punya depression ni. Aku ni terus jumpa lecturer, saya sebenarnya mengalami depression yang agak tinggi. So saya tak boleh nak belajar. Tak boleh macam tu ya. Itu maknanya anda membuat konklusi sendiri without jumpa the expert ataupun professional. Okay, so kena jumpa psikologis ataupun you kena pergi jumpa psychiatrist untuk proper diagnosis. Okay, untuk dapatkan diagnosis yang betul, yang formal diagnosis, biasanya kalau dekat
Kalau misal kata student UIA, you boleh datang ke our center and then we will do like the diagnosis, and then kalau misal kata kita nak dapatkan formal diagnosis, misal kata you adalah didiagnose sebagai clinically depressed, so kita akan referkan you kepada klinik dan klinik akan refer you kepada hospital untuk dapat formal diagnosis daripada psikiatris. Okay, so itu adalah cara yang betul di mana you kena dapat diagnosis daripada profesional, bukan sendiri-sendiri ataupun you just ambil test and then kata saya sebenarnya memang depressed. So you tak boleh buat conclusion sendiri. Sebab apa? Sebab test biasanya yang ada di dalam online ni biasanya adalah bukan test yang untuk kita keluarkan diagnosis. Dia cuma test untuk mengukur simptom sahaja. Okay? Okey, faham. Terima kasih banyak-banyak kepada Madam Khaira. Okey, so untuk kita ringkas daripada cara macam mana untuk dapatkan proper diagnosis ni, sebab self-diagnosis ni boleh memberikan satu wrong interpretation. Jadi bahaya jugalah kat situ kalau kita wrongly interpret kita punya status kesihatan mental, di mana pertama sekali anda boleh untuk mengambil DAS test yang boleh didapati di internet, tapi kita kena sedar bahawa DAS test ni macam Madam Khaira cakap adalah satu pengukur simptom. Jadi lepas dah ambil DAS test macam Madam Khaira cakap tadi, boleh terus untuk jumpa psikologis dan psikiatris lah, kita akan refer kepada pakar. Jadi harap kepada anda semua untuk mengambil so far input yang kita dapat sebagai satu pengenalan untuk topik kita pada malam ini. Sangat menarik sebenarnya dan sangat kita kata beneficial input lah untuk malam ini, dan kita akan kembali dengan perkongsian daripada saudara Afiq sebentar sahaja lagi. Sementara itu kalau anda ada sebarang soalan yang anda nak ajukan di ruangan komen, macam saya tengah menunggu jugalah, kalau ada soalan anda nak tanyakan perbezaan tentang kesihatan mental ataupun penyakit mental contohnya, anda boleh ajukan di ruangan komen di bawah lah. Sementara itu kita nak tanya juga kepada Madam kan, apakah adakah CCSC UIA lah contohnya, adakah ia sibuk sebabkan bila kita dilanda pandemik ni dengan mungkin ada students dari UIA dalam kampus yang menghubungi CCSC ke, mungkin boleh ceritakan sedikit lah tentang keadaan sekarang di CCSC UIA. Okay, so keadaan sekarang ni memang kalau saya sendiri, saya memang full lah session saya setiap hari. Okay, setakat ni kalau misal kata ada available je tu memang akan ada orang book. So basically dia bukan sahaja yang di book tu adalah bukan sahaja student di kampus tapi student di luar kampus juga. So isu-isu yang sebenarnya agak sensitif berlaku ya, kalau kita tengok dekat luar berlaku di mana kes-kes bunuh diri lah, kes-kes cubaan mencederakan diri. Sebenarnya pelajar-pelajar universiti juga tidak tertinggal ya mengalami isu-isu yang macam tu. Okay, so kita pun memang agak tight, okay, agak tight sekarang walaupun kita menjalankan sesi online, tapi tetap alhamdulillah okay, kita student dapat reach out kita. Cumanya kita hanya servis kita hanya daripada pukul 9 sampai pukul 5 office hour. Okay, so kalau misal kata during after office hour biasanya kita akan channelkan kepada befriender kepada talian-talian yang bersesuaian untuk student reach out. Okay, so itulah dia situasi sekarang. Baiklah, jadi kepada pelajar UIM yang anda rasa anda tengah struggle, sebab saya faham kan kita ODL sekarang ni, betul tak Daniel, kita pun macam tengah sangat overwhelmed lah dengan assignment pelbagai. Jadi pastinya status kesihatan mental pelajar UIA mungkin sedikit sebanyak affected lah dengan keadaan sekarang. Jadi kalau anda perlu untuk reach out, jangan lupa CCSC ada, Madam Khaira ada, pastinya anda boleh untuk mendapatkan bantuan yang secukupnya dan insyaAllah mereka akan setia membantu. Sebab itulah kita ada IIUMTV ni juga sebagai satu inisiatif untuk platform untuk anda reach out kepada mereka yang mampu untuk memberikan bantuan. Baiklah, sebentar saja lagi kita akan dengarkan perkongsian yang mendalam daripada Daniel Afiq. Jangan lupa stay tune kembali selepas ini. The most beautiful people we have known are those who have known defeat, known suffering, known struggle, known loss, and have found their way out of the depths. This person have an appreciation, a sensitivity,
and an understanding of life that fill them with compassion, gentleness, and a deep loving concern. Beautiful people do not just happen. You don't have to live that way. You don't have to struggle in silence. You can be unsilent. The most beautiful people we have known are those who have known defeat, known suffering, known struggle, known loss, and have found their way out of the depths. This person have an appreciation, a sensitivity, and an understanding of life that fill them with compassion, gentleness, and a deep loving concern. Beautiful people do not just happen. You don't have to live that way. You don't have to struggle in silence. You can be unsilent. You are priceless, you're worth it, you matter. Kembali kita ke segmen di mana kita membincangkan tentang masalah penyakit dan juga kesihatan mental yang semakin membimbangkan, terutamanya dengan situasi pandemik pada masa ini. Dan sebelum kita bergerak ke perkongsian bersama tetamu seterusnya, ingin saya mengingatkan kepada penonton di luar sana bahawa untuk segmen ataupun talking point pada kali ini kandungannya mungkin akan mencetuskan ketidakselesaan. Jadi sebagai satu trigger warning kepada penonton, sekiranya anda berasa kurang selesa semasa perkongsian sebentar lagi, anda boleh pilih untuk tidak terus mendengar perkongsian tersebut, ya. Jadi saudara Daniel Afiq, mungkin sebagai pengenalan anda boleh berkongsikan pengalaman anda mengenai gangguan kesihatan mental yang anda alami sebelum Daniel sendiri mendapatkan diagnosis yang tepat daripada pakar. Silakan. Okay, thank you Shasha. So, kita cakap tentang saya punya condition before saya didiagnose properly with mental illness ni. The root cause ni sebenarnya datang dari sekolah lagi, daripada saya sekolah menengah. Time tu dalam 2015 to 2016 macam tu lah, saya form 4 ke form 5. The cause of this illness was actually, yang saya dapat identify, was actually attachment issues with someone. So it began when saya kenal dengan someone ni. Dia memanglah dengar macam the typical love story yang bila kita heartbreak, kita sakit macam tu kan. But this wasn't a love story actually. It was an attachment with someone. I was attached to someone but not in a romantic way lah, kan. And I had trust issues with my friends, with people. Time tu memang saya susah sangat untuk percaya orang. And saya tak open up even dengan my own family. So dia jadi macam saya pendam banyak. Saya tak banyak cerita dekat orang masalah-masalah saya, be it masalah yang berkaitan dengan academic issues ke ataupun personal problems ke, saya banyak pendam. And then when I found this person, saya letak my whole trust on that person. So that's when it began lah. Saya start untuk trust this person. Saya cerita everything to this person until one day, well, and macam kita boleh expect lah, that incident happen. That person dia tinggalkan saya. And bila kita ditinggalkan ni, first memanglah kita sedih. Time tu memang saya sedih, saya rasa sedih. Tapi saya tak rasa lah macam benda tu teruk. Saya rasa macam benda ni kejap je kot. Nanti I will get over it. Maybe in a few weeks ke, paling lama pun. But then tak apalah, saya biarkan je. Lagi saya biar, lagi sedih tu berpanjangan. And then saya dah sedar dah dalam sebulan, 2 bulan, makin lama makin murung. And then saya banyak isolate diri saya daripada orang. Saya banyak duduk dalam bilik. And saya perasan yang saya tak suka bila saya dikelilingi orang. Lagi ramai orang yang ada dekat keliling saya ni, saya rasa macam
saya rimas. Saya tak boleh nak hadap dengan keadaan yang ramai orang macam tu. So that's when it began. Bila saya dah isolate diri, saya makin sedih, saya sedih. The thought process goes macam saya akan angan-angan. Kalau benda ni tak jadi, what other things yang saya nak what other things yang saya nak jadi. So I started to daydream about things that would have happened. And then bila saya dah start angan-angan, saya overthinking. Bila saya overthinking, that's when it happened. Saya tak boleh tahan, saya pendam lama sangat, saya tak boleh tahan, and then it kind of snap lah. Bila saya snap, saya start untuk self-harm. This is when when I was in school lagi, sebelum saya dapat proper diagnosis lagi. Saya start untuk tumbuk dinding, kadang-kadang sampai tangan saya bengkak, sampai berdarah. Lepas tu, saya start self-harm lah. Saya daripada tahun 2016 tu, I have had so far 3 episodes of self-harm before I get to 2019, which is the year yang saya dapat diagnose lah dengan mental illness ni. So yeah. Baiklah, itu adalah sedikit perkongsian tentang bagaimana dia mengalami gangguan kesihatan mental bagi mereka yang baru saja menonton. Saudara Daniel Afiq baru saja berkongsikan cerita tentang bagaimana kesihatan mental beliau terganggu, dan ini adalah sebelum dia mendapatkan diagnosis yang tepat. Ini berbalik kepada talking point kita yang pertama, pentingnya untuk kita mendapatkan the right diagnosis untuk kita tahu apa isu yang sedang kita alami lah, what are the struggles that we are currently facing. Jadi dengan inilah, lepas anda dah dapat a proper diagnosis, macam mana Daniel boleh kita kata bertahan ataupun mengatasi isu kemurungan? Sebab saya faham kemurungan ini adalah satu, kita kata, kesakitan yang orang takkan nampak melainkan dia sendiri yang merasainya. Mungkin boleh untuk kongsikan kepada viewers kalau anda selesa. Okay, so macam mana saya bertahan sampai sekarang lah dengan keadaan mental illness ni. Saya takkan cakap yang saya dah survive. I wouldn't say that I am a survivor, but I'm still struggling. I'm rather surviving in this situation. And saya agree dengan Shasha bila Shasha cakap orang yang tak rasa mental illness ni, orang yang tak melalui dia, takkan fully understand benda tu. So how saya bertahan sampai sekarang ni is by having some coping techniques lah. Coping techniques ni saya dah buat sebelum saya jumpa professionals lagi. So saya tak buat those typical things yang orang selalu suggest lah. Tapi those things yang professional suggest, benda ni semua membantu sangat-sangat membantu. Tapi for me, I have my own ways. So I have 4 ways cara yang saya used to do and still do sampai sekarang. Benda yang saya buat untuk saya cope, which is saya akan talk to myself, saya akan bercakap dengan diri sendiri in the second person. Maksudnya saya cakap I and you, refer to diri sendirilah. And then I listen to a lot of music. I mean a lot of music to overcome my fears and then my semua episode yang datang lah. Or I watch something yang macam komedi ke, tengok cerita-cerita lawak to reduce the pain and to reduce the sadness. And also saya suka berjalan. Kadang-kadang berjalan je lah, aimlessly berjalan. So it helps me. Benda-benda yang saya buat ni adalah benda yang kita tak perlukan active focus. Active focus ni contohnya kalau kita menulis, kita kena fikir apa kita nak tulis. Kalau kita baca tu, kita kena proses satu-satu words yang kita baca tu. Tapi saya lebih suka benda yang kita tak perlu actively focus, so that I can get carried away by my thoughts. And then bila saya get carried away with my thoughts ni, saya macam distract. Saya distract myself from the reality, which is my condition lah. I have been diagnosed with major depressive disorder, and then in 2020 I have my second diagnosis, which is bipolar mood disorder. So other coping techniques yang saya belajar daripada doctors and juga Madam Khairiyah pun pernah ajar saya, which is some of it macam grounding technique, deep breathing technique, and also to practice mindfulness. Saya jarang buat benda-benda ni sebab saya tak biasa. It's not something yang saya dah biasa buat dah sejak sekolah lagi, kan? But I still try and it works. Sometimes it works for me. And
macam mana saya boleh bertahan some of the unhealthy coping yang saya buat before and after diagnosis pun, after saya jumpa doktor pun, such as overdosing on my medication, I have done that before, and also self-harm lah. Those are unhealthy coping, but it was how I used to cope with my problems. Baiklah, itu adalah antara sedikit sebanyak cara macam mana Daniel boleh untuk cope dengan depression yang dia alami ketika itu. Daniel mungkin boleh juga kongsikanlah dalam kita coping with all of this, apakah cabaran yang Daniel alami sebagai a mental illness survivor ni sendiri. Sebab pastinya kalau dalam kita ada coping mechanism ni, mungkin ada cabaran-cabaran yang brings you back, you know. So mungkin boleh ceritakan kepada kami. Okay, most of the challenges yang saya hadap yang macam take me back, bila saya dah rasa saya dah make progress, they take me back to where I was. So it was actually all the external factors lah. Contohnya the stigma itself. I have friends, kawan-kawan yang tak faham sangat tentang mental illness ni. So when they don't understand it, they tend to take it lightly lah. Diorang tak faham sangat, so diorang pun macam anggap benda ni benda yang tak serius. And then I have difficulty to fit in any social circle. Contohnya bila saya migrate daripada social circle dekat sekolah, masuk CFS, daripada CFS saya masuk degree, semua tu ada circle of people yang berlainan. So every time saya masuk different circle ni, so different circle of people have different perception towards mental illness, and the pain of it is that I have to keep explaining myself every time I join a new circle. Dia membuatkan saya rasa macam worthless tau. And dia macam kita akan tanya soalan ni, if people can see my worth, why do I have to explain myself every time to them? So dia rasa macam tak normal lah. Saya rasa macam kenapa orang lain boleh buat macam ni tapi saya tak boleh buat. And actually the root of all these struggles is that I cannot help myself but to compare with other people. Saya selalu tengok orang lain, orang tu happy, orang tu berjaya, dia dapat 4 flat lah, dia dapat pointer tinggi, dia berjaya dalam studies and everything. I cannot help but compare. Saya tengok diri saya macam kenapa saya macam ni? So yeah, those are the struggles lah. Faham. Jadi antara kita kata cabaran utama Daniel dalam mengatasi coping mechanism ni semestinya adalah stigma itu sendiri. Memang stigma tu adalah satu perkara yang membebankan, especially towards mental health survivors out there. Jadi Daniel seperti mana yang kita tahu adalah seorang pelajar juga, pelajar KLCT tahun ketiga dan bakal membuat FYP pada semester depan. Mungkin Daniel boleh berkongsikan lebih banyak mengenai pengalaman Daniel sebagai seorang student yang kini menghadapi masalah kesihatan mental. Silakan. Okay, bila kita cakap tentang experience as a student, struggles as a student, saya tak rasa yang problem saya jauh berbeza daripada problem yang dihadapi oleh student-student biasa yang lain, even yang tak menghadapi penyakit mental pun. Sebab we all are coping with academic stress. Semua orang, semua students, especially sekarang waktu ODL, waktu online learning ni, semua ada academic stress masing-masing. So the problem is bila kita sakit mental, and then bila kita depressed, and then kita ada masalah mental yang lain, and kita nak hadap dengan those academic stress, dia jadi lagi teruk sikit lah berbanding dengan orang lain. Contohnya saya selalu lost interest in my studies. Saya belajar apa pun saya dah jadi tak minat, lama sangat. Sejak masuk first year lagi saya dah rasa lah macam tak minat nak belajar tu. And then sampai tahap saya question my decisions, saya ambil course tu. Betul ke? Aku ambil course ni, betul ke? Aku nak pursue this path in my career nanti. So, and also saya susah nak faham anything, even subject yang I minat. Lagi-lagi bila online learning ni kan, Syasha sendiri pun faham lah, kita punya workload time online learning ni pun agak berat lah compared to kita physical class dulu kan. So dia lagi susah lah, and the struggle is more than ever. And I'm also bipolar. So bila saya punya hypomanic episodes tu, so bila bipolar ni dia ada manic and hypomanic episodes. Manic ni bila kita high sangat, kita terlalu banyak
terlalu banyak energy dekat kita. Kadang-kadang sampai tak boleh tidur malam. And then we have the hypomanic episodes in which kita tak ada energy langsung. Kadang-kadang tak nak berfikir, tahu nak tidur je. And then when that hypomanic episodes come, it's so hard for me to focus on my assignments and projects. I end up sleeping it off. Saya tidur je, walaupun ada deadline malam tu, saya tak boleh buat apa-apa, saya just tidur and accept the fact yang saya akan miss deadline lah. That's the struggle yang saya hadapi lah. Faham. Jadi sebenarnya bila Daniel mention sendiri kan lah pasal academic stress tu, saya rasa semua antara kita yang menonton sekarang ni, sebab most of us are students kan, rasanya kita boleh jugalah relate dengan academic stress. Sebab betul apabila kita ada ODL ni, all of a sudden academic workload menjadi semakin berat. Tambah pula bila dia online, jadi kita ada limited human physical touch. Jadi kita rasa amat kuat lah untuk semua student pada sekarang ini, sangat kuat untuk menghadapi academic stress pada masa kini. Daniel, mungkin ada tak antara coping mechanism tambahan yang Daniel mungkin dah datangkan dengan sendiri ke bila dealing with academic stress, dan mungkin ada ke rakan-rakan yang berkongsi kita kata be there for you ke semasa Daniel menghadapi academic stress ni? So Alhamdulillah, saya ada ramai kawan yang support lah. I have a lot of supportive friends, and dia macam, walaupun saya ada those friends yang tak faham keadaan saya, ramai juga yang actually support saya, yang faham. So these people, bila saya ada a few friends yang bila saya down, saya just masuk dalam Discord ke, saya join sembang-sembang dengan diorang. Diorang ada untuk saya lah. Ataupun boleh ajak pergi lepak. Kalau macam dulu saya dekat UIA, walaupun time online learning, ada yang ajak saya lepak dekat kafe ke, so boleh duduk dekat kafe sembang-sembang, distract myself from the problem. Walaupun distraction ni is temporary, but actually it's very needed. Kita perlukan dia walaupun benda tu temporary, sebab kita tak boleh nak 24 jam nak fikir pasal problem tu, nak hadap problem tu, kita akan jadi letih. So some of the coping mechanisms is to talk to someone lah, talk to my friends. And sometimes I isolate juga. Isolate pun is one of my coping mechanism. Kadang-kadang saya pergi cafe ataupun pergi somewhere yang tak ramai orang, saya just duduk sorang-sorang, just relax. Faham. Jadi itu adalah antara coping mechanism Daniel lah sepanjang menghadapi ODL. Mungkin sedikit tambahan daripada Madam Khairia. Apa respon Madam Khairia terhadap academic stress semasa pandemik ini? Mungkin ada sedikit komen yang ringkas ke sebelum kita bergerak ke segmen seterusnya? Okay, thank you Shasha. It's good to hear from Daniel as well. Okay, betul sekarang ni I think most of the students lah, kita boleh cakap dalam kebanyakan students mengalami academic stress. Sebab apa? You need to actually adjust yourself, sebab dulu kita belajar cara lain. Now walaupun dah 2 tahun, tapi sebenarnya saya nampak perbezaan tahun ini dan tahun lepas. So ada pelbagai perbezaan di mana kadang-kadang tu faktor yang menyebabkan sekarang ni yang jadi academic stress yang mungkin berlainan. Kalau macam kata yang sebelum ni, tahun lepas tu mungkin banyak kepada adjustment, tapi kalau sekarang ni banyak kepada fatigue, penat. Pandemic fatigue tu affect you because you dah lemau, dah berdia sama, duduk dekat mahalah je, tak pergi kelas, online sahaja. So manusia ni macam mana pun dia perlukan pergerakan, dia perlu keluar untuk melihat untuk berinteraksi secara fizikal kan. Bila tak dapat benda tu, kadang-kadang itu juga menyumbang kepada academic stress. Di mana kalau dulu you all ni belajar, jumpa sama sendiri, boleh bercerita, boleh bercakap, boleh duduk dekat-dekat, tapi sekarang ni cuma melihat dekat laptop je. So perasaan dia memang totally different. It could be, kalau saya melihat ini melalui observation saya ya, kalau tahun lepas pandemik, bila berlakunya pandemik tu, banyak kepada perkara-perkara yang berlaku tu, kecelaruan ke masalah-masalah mental yang berlaku tu banyak kepada anxiety, kerisauan. Okay, so sekarang ni towards dah 2 tahun ni saya nampak banyak kepada penat, sampai bila kelelahan tu ada. So itu menyebabkan banyak kepada kecenderungan untuk mengalami depression, kemurungan. Itu yang mula start ada suicidal attempt, and ada keinginan bunuh diri, sebab you rasa that's it, penat.
Itulah dia. Itu melalui saya punya observation. So kalau nak dikatakan macam yang saya cakap tadi, everyone is struggling, okay. So the students of course memang mengalami bukan sahaja akademik sahaja, tetapi kita nampak ada macam-macam. Yang mana duduk dekat rumah ada masalah dengan keluarga, mungkin yang mana yang duduk dekat kampus pula masalah yang lainnya kan. So benda tu bercampur, di mana kita perlu melihat juga apa yang patut kita bantu student kita dari sudut akademik. Okay, itu saja dari saya. Baiklah, terima kasih atas komen tersebut Madam Khairia dan juga Dani Afiq atas perkongsian. Kita akan berehat seketika untuk segmen yang terakhir pada malam ini. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini. Hi everyone, how can we stay healthy mentally and physically during this pandemic COVID-19? We have some suggestion for you. Firstly, we can do indoor exercise regularly like jump rope, yoga and workout. Then eat healthy. Consume less junk food and drink enough clean water. Next one, have enough sleep and good rest. We can also stay engaged with family and friends via video call, Netflix party and chatting. Last but not least, find new hobbies. Some maybe prefer online games, gardening, painting, embroidery or maybe online shopping. Because they said a parcel a day keeps your anxiety away. Please do take care of yourself and always remember you are not alone. There's always someone who will be there for you. Bye! Hi everyone! How can we stay healthy mentally and physically during this pandemic COVID-19? We have some suggestion for you. Firstly, we can do indoor exercise regularly like jump rope, yoga and workout. Then eat healthy. Consume less junk food and drink enough clean water. Next one, have enough sleep and good rest. We can also stay engaged with family and friends via video call, Netflix party and chatting. Last but not least, find new hobbies. Some maybe prefer online games, gardening, painting, embroidery or maybe online shopping. Because they said a parcel a day keeps your anxiety away. Please do take care of yourself and always remember you are not alone. There's always someone who will be there for you. Bye! You matter, you are priceless. Baiklah, kembali kita bersiaran dalam segmen #YouMatter ini. Masih lagi bersama Madam Khairia dan juga Brother Daniel berdasarkan perkongsian yang dikongsikan oleh kedua-dua tetamu kita pada malam ini memang agak bermanfaat dan harapnya dapat dimanfaatkan kepada semua penonton pada malam ini. Dan kalau saya ada bacakanlah sedikit komen di laman YouTube dan juga Facebook Live, rata-rata ramai yang memuji ketabahan Daniel dalam menghadapi kesusahan dan juga cabaran, bukan saja sebagai seorang depression survivor tapi juga sebagai seorang student yang mengalami masalah kesihatan mental secara keseluruhannya. Macam Rizwan kata, you're doing really great of it. I'm proud of you. Baiklah, jadi kita akan bergerak kepada segmen ini. Kita lebih kepada nak meleraikan beberapa persoalan tentang masalah kesihatan dan juga penyakit mental ini. Jadi first pada Madam Khairia, apakah penyelesaian rawatan yang terbaik khususnya untuk pesakit kemurungan? Silakan. Okay. Untuk pesakit kemurungan yang clinically diagnosed, dia punya treatment adalah dari segi perubatan dan juga psikoterapi ataupun counselling. Okey, dua treatment ini adalah penting. Okey, di mana sekiranya kita dah dapat diagnosis, okey, and then kita perlu consistently undergo the treatment, psychiatric treatment, and take the medication, take the medicine. You have to be have a good compliance with medication. Okay, yang tu satu. And then another thing is kadang-kadang bila kita kata ambil ubat, kadang-kadang kita rasa macam okay, mood kita okay, dah tak rasa apa-apa, tak rasa sedih, tapi rasa kosong je. It could be because of you kena alter ataupun you kena look on you punya faktor psikologi, di mana cara you berfikir, cara you melihat sesuatu, tingkah laku you, apa yang you amalkan, aktiviti harian. Jadi di situ perlukan bantuan dari
psikologis ataupun kaunselor. Okay? So dua-dua ini sangat penting. Dan juga sebenarnya selain daripada macam yang saya cakap tadi, psikoterapi dan juga psychiatric treatment, another things that mungkin lah kan kita kata ada yang kata mungkin perlukan rawatan dari segi spiritual, jumpa ustaz ke ataupun you improve you punya spiritual well-being kan, itu pun sangat membantu. Jadi bagi saya, untuk saya, pendapat saya sebenarnya you have to go holistically. Okay, not only you cuba satu treatment which is psychiatric treatment, and then kadang-kadang you rasa benda tu macam tak nampak apa-apa kesan. I makan ubat, dah tak ada rasa sedih tapi rasa kosong, tak tahu apa, still tak jumpa hala tuju kehidupan, tak jumpa purpose of life. Okay, jadi di mana di situ you perlukan guidance daripada psikologis ataupun psikoterapis. Okay, and then after that, mungkin you perlu meningkatkan you punya spiritual well-being, di mana you boleh consult ustaz ke, ataupun you dengar macam contohnya Ustaz Mizi Wahid. Okay, kalau kita tengok dia memang inline dengan apa yang dia sampaikan tu, di mana dia tidak neglect faktor-faktor psikologi dan juga medical condition. At the same time dia ada top up kita punya spiritual spiritual need. Okay, so you have to go holistically. Not only you dapat medication, not only you go to see counselor, but also you can also improve you punya spiritual well-being. So itulah pendapat saya. Baiklah, terima kasih kepada Madam Khairia. Bukan saja kita boleh kita seek for medication, tapi juga secara holistik lah macam yang Madam Khairia mentionkan tadi tu. Ada banyak inisiatif yang mungkin boleh membantu untuk pesakit-pesakit depression ni cope with their depression. Okay, untuk kedua-dua tetamu kita lah, mungkin kita akan mulakan dengan Brother Daniel dulu. Macam mana Brother Daniel punya opinion terhadap cara universiti membantu para pelajar yang mengalami masalah mental, dan pada masa yang sama kita kena cope dengan academic stress macam yang kita dah mention tadi tu. Macam mana Daniel rasa universiti ni membantu setakat ini? So setakat ni saya rasa the university has helped. Macam contohnya macam CCSC dah ada sekarang kan. So sekarang ni lagi banyak exposure diberikan kepada students tentang kewujudan CCSC, and kita students boleh contact, boleh liaise dengan counselors to get help lah. Tapi from the students and lecturers perspective, dia macam there are some things yang kita kena fix. Okay, for example, this is for the academic stuff lah, the academic part. Maybe for the university we can talk about how to lower our academic workload. Sebab nampak macam benda ni counterproductive tau, sebab kita nak lower the academic workload tapi kita nak produce students with high CGPAs and all that kan. Tapi dia sebenarnya kalau kita tengok, especially for me lah, lagi sikit workload yang students dapat, lagi banyak masa yang diorang ada untuk diorang fokus on that one subject, on that one kerja, on that one assignment, and diorang tak perlu nak mindlessly nak rush through so many work and then they learn nothing. So benda yang berfokus tu, benda yang sikit tapi berfokus is better than so many work tapi benda tu students kena rush through. So no input lah to the students. And then maybe kita boleh kurangkan ad hoc work. Contoh ad hoc work ni macam kerja yang dia bagi hari ni, tiba-tiba 2-3 hari ni kena hantar. Macam terkejut-terkejut. Orang yang struggle dengan mental illness ni, especially macam saya lah, saya boleh cakap on my behalf lah. Orang yang struggle macam mental illness ni, dia tak boleh nak benda yang terkejut-terkejut. Kadang-kadang dia datang benda tu, dia akan jadi overwhelmed dengan semua benda yang datang. So dia perlukan masa untuk dia process things one by one before dia go about to gain energy, untuk dia cari tenaga dia, untuk cari semangat dia before untuk buat something. So kalau kita bagi benda yang ad hoc, macam tiba-tiba je kena buat, tiba-tiba je kena hantar, benda tu jadi it's not helping lah for the students. And then for the how to help psychologically, maybe the lecturers can improve their understanding towards students punya mental health kan. So that bila lecturers ni boleh faham students punya condition, maybe yang duduk rumah tu
ada masalah sendiri dekat rumah, ataupun yang duduk UIA pun ada masalah diorang sendiri. So benda ni lecturers tak jumpa depan-depan. So diorang tak tahu apa students punya struggles, apa yang students punya masalah yang diorang ada dekat rumah atau dekat mana-manalah diorang berada pun. So maybe more support from the lecturers can actually greatly help, seriously. Sebab itu benda yang saya sangat-sangat harapkan daripada lecturer-lecturer saya. More support untuk maybe more motivation ke, bagi more motivation, be there for the students when they need it, and itulah provide more macam more guidance, more motivation, more itulah macam support lah towards the students. Faham, sangat relatable sebenarnya point tentang support towards the student tu, sebab banyak kerja yang dapat ad hoc banyak kan, jadi benda tu buat kita rasa lagi overwhelmed. Madam Khairia pula, apa pendapat anda tentang macam mana universiti ni dapat membantu para pelajar yang ada ataupun facing this academic stress berdasarkan pengalaman so far lah dealing with IIM students yang contohnya terperangkap dalam kampus pada masa kini? Okay, sebenarnya untuk semua students, okay, actually CCSC we hear you, okay, we hear you and we are with you sebenarnya. Okay, so dari segi sebenarnya dah ada beberapa progress lah untuk kita sebenarnya come out dengan dah establish, dah cuma nak run untuk mental health policy, okay. So yang itu untuk student kita. So di situ kita akan facilitate, okay, basically I will tell the general idea lah, to facilitate those who have mental illness, okay, yang mungkin struggle. Sebab apa? Di mana kalau kadang dalam condition you makan ubat, dia ada side effect. Mungkin you tak boleh nak, you need more time to answer the exam, you need more time to do the assignment, okay. So benda-benda yang macam tu kita akan buat lagi communication with the kuliah, and also kena strengthenkan lagi benda-benda macam tu, okay. So insyaAllah with the mental health policy tu kita akan bantu lagi student lah dari segi diorang punya study and academic punya performance, okay. Yang pasal mengenai nak kena reducekan hours ke apa ke semua tu, itu adalah kuliah punya ni lah, I cannot comment that. But another thing is we are working towards to have staff yang ada empathy. Okay, so kita orang pun ada plan untuk adakan training untuk staff, okay, not only lecturers, also the admin staff, to actually be more empathy, okay, not only to the students but towards people around us. Okay, so yang itu sekarang ni sedang kita giatkan dan usahakan. Alhamdulillah, sebenarnya I have to tell all of you that our rector is really concerned about mental health. Okay, dia sangat concerned dengan mental health of the students, and kalau nak katakan CCSC memang during pandemic ni kita orang memang dapat banyak gila ad hoc punya task di mana untuk membantu dan support student punya well-being. Okay, so insyaAllah we will do our best, okay, to help you guys, the students. Apa yang kita boleh buat yang mungkin kita boleh penetrate the kuliah, to tell, to bring the awareness to the lecturers, to the students. Kadang-kadang bukan lecturers sahaja yang sebenarnya stigmatized. Kadang-kadang kita punya group mate pun sama tak faham bila kita kata kita ada mental illness, so kita kadang-kadang lambat nak hantar, ataupun part kita mungkin ada delay sikit. Jadi benda tu pun boleh create conflict. So kita nak everybody, not only the lecturers but people around us, actually to be kind, to be compassionate and understand the other people in this situation. And the most important thing is to be empathy. Okay, so that's from me. Alright, terima kasih. Kita dah dengar so far perspektif daripada kedua-dua belah pihak tentang inisiatif universiti, tentang apa yang mereka telah dan sepatutnya lakukan untuk menjaga kebajikan pelajar pada masa kini. Okey, secara ringkaslah kita nak tanya kepada kedua-dua tetamu kita, apa pendapat anda tentang kesedaran dalam kalangan masyarakat tentang penyakit mental ini? Secara ringkas daripada Madam Khairia dulu. Okay, so saya rasa kesedaran tu dah ada, cuma kita perlu memberi kesedaran yang betul. Contohnya, diorang tahu ada penyakit mental, tapi diorang rasa semua penyakit mental is about depression. So jumpa orang ada sakit mental ni, dia depressed lah tu, dia murung lah tu. Okay, so kita nak kena ada memberi satu pengetahuan psycho-education yang betul, yang jelas untuk community dan juga society. Sebab apa? Sebab ada dalam keadaan di mana mungkin patient tu ataupun seseorang individu tu dia mungkin bertindak ganas.
so dia bertindak ganas ataupun because of the condition is dia agresif ke apa, and then tiba-tiba you terus bagi conclusion dia tu depressed lah, sedangkan condition tu sebenarnya bukan untuk orang depressed. Ada orang depressed, kebanyakan orang depressed they don't actually go aggressive. Okay, so benda tu, pengetahuan tu perlu diperjelaskan, perlu clear lagi bagi saya, and saya rasa awareness sebenarnya kalau katakan is very good sebenarnya. The society are aware about mental illness, about mental health, and then we can see in social media pun orang bercakap mengenai kesihatan mental, dan the celebrities, the ustaz, and also the leaders of our community also talk about mental health. Okay, it's just that kita takut jadi over awareness. Okay, over awareness tu semua benda dikategorikan, maknanya benda tu kadang-kadang it's just that gangguan. Macam saya kata tadi, semua orang akan ada mental health concern. Tapi because of you think that mental health concern tu, like for example you have dalam 2-3 hari, terus you conclude that I mungkin ada masalah mental ataupun I dah sakit mental. No. Okay, so everyone have the mental health concern, di mana kita perlu titik beratkan bukan sahaja mengenai mental illness, dan kita kena titik beratkan mengenai coping, resiliency, macam mana kita nak cope, dan juga kita nak membina daya tahan untuk setiap individu yang mungkin mengalami masalah kesihatan mental. Itu pendapat saya. Baiklah, terima kasih kepada Madam Khairi atas komen tersebut. Kita akan bergerak ke soalan seterusnya untuk Brother Daniel. Last but not least lah Daniel, apa yang membuatkan Daniel rasa berani untuk berkongsi tentang cerita tadilah, tentang diri anda, tentang your struggles kepada orang ramai? Okay, well sebenarnya dia berbalik kepada masyarakat lah. Saya perasan orang ni banyak elak untuk cakap pasal mental illness. Culturally, kita Malaysians yang saya perasan, culturally kita tak terlalu open pasal mental illness ni. Dia jadi macam, especially generation lama lah. Generation lama, orang-orang yang dah veteran seniors. Dia orang tak biasanya cakap pasal benda ni. Sebab benda ni bukan masalah yang besar pada zaman diorang dulu. So bila datang pada generation kita ni, dia jadi macam something yang susah untuk diorang cakap sebab diorang pun sendiri tak faham kan. And also bila ada masalah tu diorang tak tahu how to vent out the problem, how to talk about it. So bila kita tak open about this problem, dia akan timbul stigma. And bila timbul stigma, mangsa yang penyakit mental ni, jadi diorang akan jadi takut untuk reach out. So saya macam tu dulu. Saya memang takut untuk reach out sebab saya takut assumptions orang kepada saya. Saya takut apa yang orang cakap dekat saya nanti. So people who don't know the science will default to their cultural beliefs lah. Contohnya macam kita orang Melayu ni, bila kita cakap pasal gangguan mental ni, mesti orang kata gangguan jin, gangguan syaitan. Well, betul lah macam Madam Khairi cakap tadi, kita kena tengok benda ni secara holistik lah. Tapi we have to know the science behind that as well. Bukannya kalau kita pergi secara rawatan Islam, itu je kita kena fokus. Sebab there is also the problems with hormones, and benda ni adalah science. Okay, so what made me want to open up is because people are not talking about this enough. And it's mainly because I want those out there and myself to know that it's okay not to be okay, and it's okay to be like this. And the feelings that we are feeling are very, very valid. People can say anything that they want. People will say things that they want. Tapi kita kena tahu yang we are not alone out here, and that everything that we feel are valid. Walaupun orang cakap things yang memang menyakitkan hati kita, benda yang bagi kita down, benda yang merosakkan mood kita, that's what people think. But I know how painful it is to be invalidated. And then bila kita rasa tak valid, kita start untuk pendam. Bila kita pendam, dia lead to more and more problems lah. That's why I want to speak out. I want people to know that they are not alone out there. Baiklah, itu sangat inspirational yang saya dapat daripada Brother Daniel. Okay, sebelum kita tutup segmen kita pada malam ini, kita ada beberapa soalan yang kita pilih 2 je lah untuk malam ni sebab kita kesentukan masa. First kali kepada Daniel. Assalamualaikum Daniel. Pada pendapat anda, apa yang kawan-kawan sekeliling boleh tolong kalau kawan mereka ada mental health issue? Soalan daripada Aina Safia. Jadi Daniel silakan. Okay, waalaikumsalam Aina. So pada pendapat saya lah,
ini based on my own experience. Apa yang kawan-kawan boleh buat, sometimes it's better to just be there for them. Kita nak tolong dia orang, tak semestinya dengan kita directly tolong dia orang. Some people memang dia orang nak tolong saya. Saya pernah experience yang kawan-kawan ada yang nak tolong saya but they are directly trying to tolong. Bila dia orang try untuk directly tolong, dia orang akan bagi nasihat, demi nasihat. Benda tu bukan sentiasa kita nakkan nasihat. Benda ni sometimes we just need people to be there. Kita perlukan orang untuk dengar masalah kita. Kita perlukan orang untuk teman kita and physically be there for us. Sebab waktu saya ini berbalik kepada time saya first year degree dulu, masa tu dah final episodes of my self-harm lah. Saya ada seorang kawan which is roommate saya waktu saya first year dulu. Dia lepas dia dapat tahu saya self-harm, dia terus masuk bilik saya. Dia minta dekat saya semua benda yang tajam, pisau, gunting, anything yang saya boleh buat, saya boleh guna untuk harm myself lah. And then dia simpan and satu malam tu memang dia duduk dengan saya. Lepas tu dia sembang, just sembang je pasal apa-apa. That is the best thing yang saya rasa seorang kawan boleh buat kepada kawan dia yang tengah struggle. Sebab we are not professionals. Saya kalau nak tolong someone yang ada mental illness pun saya bukan professional. I can only talk from experience. So the best thing that we can do is to be there, is to do whatever yang kita mampu buat, which is to just talk to them, to be a good listener. Walaupun being a good listener ni macam benda yang typical, tapi trust me, it is very important and sometimes people overlook lah benda ni. You have to be a good listener for it to work. Betul. Kadang-kadang cara yang terbaik adalah untuk kita hanya berada bersama dan mendengar. Dan sebenarnya mendengar ni pun perlukan effective listening skills. Sebab kita apabila kita mendengar tu, kita kenalah mendengar dengan perasaan empati. Ya, terima kasih kepada Daniel. Dan soalan untuk Madam Khairia, betul ke orang yang self-diagnose ni, sebab kita ada mention tadi lah pasal self-diagnosis ni, betul ke mereka ni selalunya nakkan attention? Macam mana kalau diorang self-diagnose tapi sebenarnya mereka ni tidak bersedia untuk mencari rawatan, to look for treatment? Soalan daripada Adlina. Silakan Madam. Okay. Very good question. Okay, so untuk self-diagnose ni, okay, saya tak katalah dia nak attention. We cannot say that. Okay, so macam Daniel kata tadi, kadang-kadang because you are not ready, you takut nanti orang akan stigmatize you, orang akan kata you, okay, jumpa mungkin ada masalah dari segitulah, ataupun sebenarnya macam mana, ada kadang-kadang dalam diri kita ni, kita nak kita ni dikategorikan, tapi kita takut bila kita dikategorikan. Faham tak? Bila kita dapat official kategori tu, which is you ada sakit ini, sakit itu, you takut nanti macam mana akan jadi, apa yang akan jadi. So kadang-kadang tu you suka untuk berada dalam pemahaman you sendiri. Okay? So macam mana pun bila kata dia self-diagnose dan tak ready untuk treatment, it shouldn't be like that. Okay? It shouldn't be like that. When you are, if you are having the symptom, the real symptoms, you have to seek help. You kena dapatkan diagnosis yang betul supaya you dapat proper treatment. Contohnya lah kan, kalau misal kata you demam kan, okay, and then you rasa you demam tapi sebenarnya you tak demam, tapi you cakap ke orang you demam, orang kata you ni berangan sendiri ke apa, macam-macam lah. Jadi di mana you perlu dapatkan confirmation, whatever it is, tak semestinya you akan di-clinically diagnose sebagai mempunyai sakit mental. Kadang-kadang it's just that, macam yang saya cakap, semua orang ada mental health concern. Okay, kadang-kadang pada situation itu sahaja, mungkin ada sesuatu yang berlaku yang menyebabkan you mengalami simptom-simptom sebegitu. Jadi it's okay. Kalau misal katalah ada orang yang di mana dia self-diagnose sebab attention, sebab dia suka untuk dikategorikan sebagai sakit. Memang ada untuk disorder. Maknanya dia memang sakit. So people around dia memang kena help that person to actually seek help. Kalau misal kata you notice kawan you kan, dia sebenarnya dia self-diagnose and dia happy to tell that I am ni, tapi dia tak nak jumpa professional. Okay, so you have to help this kind of person. Sebab apa? Sebab memang bila orang yang ada gangguan dari segi mental disorder, okay, dia memang ada
ada yang di mana dia kata dia lebih rela sakit, dia lebih rela meletakkan diri dalam keadaan sakit sebab dia nak dapat attention. Okay, so nak dapatkan attention tu sendiri pun sebenarnya adalah penyakit mental disorder. Jadi you perlu bantu yang orang macam ni. Jangan label, jangan judgemental kata, oh dia ni nak dapat attention sahaja. So you need to help this kind of people. Okay? Betul. Pentingnya untuk kita bersifat empati terhadap mereka yang mengalami kesusahan ataupun penyakit mental ini, dan tak patut pun untuk kita melabel sebab kita takkan pernah memahami kesakitan yang mereka alami melainkan kita sendiri yang merasakannya. Okeylah. Jadi apakah kata-kata hikmat, nasihat yang terakhir daripada tetamu kita? Kita mulakan dengan Brother Daniel dulu. What are your final words to our viewers out there? So my final words is to those especially to those who are struggling with this illness or yet to be diagnosed with it. Just remember that it's a disorder, not a decision that you make. So don't feel bad for having this illness, and please don't give in to the stigma. If you feel that you need the help, please reach out, and please do not wait too long until benda ni dah teruk baru you guys nak reach out for help. It may seem simple, but actually mental illness can be fatal. Baiklah. Okay, mungkin final words daripada Madam Khairiah pula untuk kita tutup pada malam ini. Okay, so I think on the part of the survivor, on the part who are struggling of mental illness, Daniel dah cakap very perfect. Okay, so for me, for those who maybe neglect about mental health, you have to understand that prevention is better than cure. Sama je. Kalau you cakap penyakit physical, sama juga dengan mental illness. Prevention is better than cure. Make sure that you are taking care of yourself. Okay, self-care is very important so that you are not actually overstressed. You are not able to manage the stress until it actually cause you to have mental illness. Okay, so that's all from me. Baiklah, terima kasih kepada Madam Khairiah dan juga Brother Daniel atas perkongsian mereka pada malam ini. Harap ianya bermanfaat untuk diri anda semua yang menonton, dan kepada anda yang setia menonton juga sampai ke penghujung rancangan. Terima kasih kerana setia bersama kami. Jangan lupa untuk ikuti perkembangan Siri #IIUMTV dengan follow media sosial kami, media sosial KOP, CCSC, IIUMTV, dan juga hit subscribe button IIUMTV untuk mendapatkan episod seterusnya. Pada minggu hadapan kita akan bawakan topik yang lebih menarik dan engaging untuk perkongsian kita bersama. Berjumpa lagi di episod akan datang. Saya Syasha Madu. You are priceless. You're worth it. You matter. Assalamualaikum.